shoutout ko lang yung gumawa ng audio na to, si Sir Jeremy Novies. Thank you so much. Shoutout ko lahat mga OFW, lahat ng mga waray, at syempre ang Bisaya din. Saang sulok man ng mundo, para sa'yo to. Ang gugma kong alus ay ipiliin maupay. Ang imo kasing-kasing ibutang sintuhay. Ayaw gud pagsakitan, min ayaw paglinguan. Paghiro tibangin sa dughan mo hinmawara. Akong titipigan an imo mga saad. Kay bisan undangatan di kita magbubulag. Saan nga waray lain gugma magpapabilin. Waray magtatag-iya dinin akon kasing-kasing. Ang gugma kong alus ay ipiliin maupay. Ang imo kasing-kasing ibutang sintuhay. Ayaw gud pagsakitan, ngin ayaw paglinguan. Paghiro tibangin sa dughan mo hinmawara. Akong intitipigan an imo mga saad. Kay bisan undangatan di kita magbubulag. Saan nga waray lain gugma magpapabilin. Waray magtatag-iya inin akon kasing-kasing. Saan nga waray lain gugma magpapabilin. Waray magtatag-iya hinin akon kasing-kasing. Yeah. Ay, sa mga Bisaya natin diha. Usahay magadamgo ako, nga itawag ako nagkahigugmaay. Nganong damgoon ko ikaw, damgoon sa kanunay sa akong kamingaw. Usahay magamahay ako, nganong nabuhi pa ning kalibutan.
usahay magamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo kalimutan. Yeah. Kay ano ini nga gugma kong danay mapawala mapatuusay pag-abot waray nagot baro pahuway daw sugadhin kaliding ini nga gugma akasing-kasing sugadhin maharaw nga misay diri nagsasarit anay magkadiano pa man ini nga gugma kung lusay bisan malipong makalilipay bisan pa hiramos ang karikuan himsawon kud purunhin kaguray an gugma kun nadukot kud hadugat labot lakon nadangat hakasing-kasing at kagulanan daw sugadhin maharaw nga misay diri nagsasarit anay magkadiano pa man ini nga gugma kung lusay bisan malipong makalilipay. Waray nagot baro pahuway daw sugadhin kaliding ini nga gugma akasing-kasing ang gugma daw sugadhin maharaw nga misay diri nagsasarit anay magkadiano pa man ini nga gugma kung lusay bisan malipong makalilipay ang gugma daw sugadhin maharaw nga misay diri nagsasarit